Hello guys, what's up? How una dey now? E get one small thing wey carry me come today. The thing wey carry me come today na concerning Father Mbaka and Ebuka Obi. You understand? You know say this their video don dey trend since all this while, come even dey carry social media all round dey go. You understand? So anywhere wey you scroll for Facebook, na Father Mbaka and Ebuka Obi, na their talk na im dey trend. So me sef, I come say make I just chook small mouth for the matter wey just dey trend small small. Okay, concerning Ebuka Obi, Ebuka Obi, I know say Ebuka Obi is a prophet wey be say a lot of people know him in different country, you understand? A lot of people respect him. Even me sef, na that place na I dey worship, you understand? Zion Ministry. Na that place na im me I dey worship. So wetin me I carry come now na as Ebuka Obi